Пирӗн республикӑра юлашки ҫулсенче преступлени тӑвасси чакса пырать пулин те, юсанмалли учрежденисем тулсах пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр тӗрмесенче санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра паманран иртнӗ ҫул пилӗк ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Правительство ҫуртӗнче коррупцие хирӗҫ кӗрешекен координаци канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри тӗрмесемпе колонисенче паян 8000 ытла ҫын ларать. Йыш нумайран нумаях пулмасть 25 ҫынна Мари Эл Республикине ӑсатнӑ. Анчах ыйту хальлӗхе ҫав-ҫавах ҫивӗч. Йӗплӗ пралук хыҫне лекнӗ ҫынсен пӳлӗм лаптӑкӗ паян сахалтан та 7 тӑваткал метр пулмалла. Чӑваш Енри тӗрмесем вара пӗр ҫынна 4 тӑваткал метр лаптӑк ҫеҫ уйӑрса пама пултараҫҫӗ. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Юрий Кручинин каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ саккуна пӑсни шутланать. Сӑмахран, пӗрремӗш следстви изоляторӗнче хальхи вӑхӑтра кирлинчен 210 ҫын ытларах пурӑнать. Вӗсене пӑхса тӑма та патшалӑх сахал мар укҫа тӑкаклать. Ҫулталӑкра пӗр ҫын валли 35 пин ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Юрий Сергеевич ҫынсене изоляторсенче чылай вӑхӑт тытнине палӑртрӗ. Хӑшӗ-пӗрисен суд йышӑнӑвне икӗ ҫул кӗтме тивет. Ҫӑмӑлрах айӑплисене тӗрмере тытмалла мар тесе шутлать вӑл. Юсанмалли учрежденисенче чылай чухне санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Икӗ следстви изоляторӗнче вӗри шыв ҫук. Вентиляторсем кирлӗ пек ӗҫлемеҫҫӗ. Юрий Кручинин хӑш-пӗр регионсенче кирпӗч шутлама лекнӗ ҫынсем интернет-лавккасемпе усӑ курма, тӑванӗсемпе видеомелпе ҫыхӑнма пултарнине каларӗ. Тӗрмерен тухнӑ ҫынсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ канашлура. Ирӗке тухсан ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑл мар. Ҫакна шута илсе колонисенчи вакансисемпе паллаштаракан ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарнӑ. Айӑпланнисенчен чылайӑшӗ шкулсемпе професси училищисенче пӗлӳ илет. Ҫавна май иккӗмӗш ҫул вӗсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма ирӗк параҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, вӗсен кӑтартӑвӗсем япӑх мар. Ҫапла майпа ҫамрӑксем аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсене те ҫӑмӑллӑнах кӗме пултараҫҫӗ. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Нецкин та сӑмах илчӗ. Иккӗмӗш следстви изоляторне юсама кӑҫал 37 миллион тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Тӗллеве 2017-мӗш ҫулччен пурнӑҫлама шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫӗсене маларах вӗҫлеме ыйтрӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.